Rimchaksoa ripengrang, changsatai gitalgipa video-na skanggipa na·simangko mitela, na·simangni dakchakanina. Dakemina da·alni gitalgipa video-de na·simangna mijal ong·gipa obosta Manipuro ua protest ka·gipa aro rally ka·gipa dakgiparangko na·simangna anga video ra·ba. Iarangko na·simangna video-rangko on·atgen. Na·simang ia video-ko bon·e nibo, skip ka·gija. Dakemina ripengskarang baksaba na·simang namnikenchim ong·ode share ka·bo. July ja, re·anggipa July ja 6 tariko tuition re·gipa me·chik bi·sa aro me·asa bi·sa bisong tuition re·anga somoio sakgni joljol roanga inemina koborko man·a. Dakeminade ua roanga somoio bisongo kidnap ka·enba so·otaha mo, ua gimajok, ini ortode gimani kosako FIR-rangko on·a, dingtang dingtang report-rangko on·a, police station-o. Police-rangba mamung trace ka·na man·ja, mamung bachi mai ong·a, ua koborrangko mamungko man·ja. Ua somoio internet-ba ban dongachim aro transportation system-o gimikan sereng bereng ong·a, ua somoio gondogolba dal·miting. Dakemina bisongko sandioba man·ja, aro nokonaba re·ba re·bapilja. Dakemina Manipur government salsa salgnisan ong·emo bang·e ru·utkujaenga. Nio mangmang bisong internet ban ka·ako kulia. Ia kuliani ja·mande bisongni siani manggisi photo-rang dingtang dingtang social media-rang gita flash ong·aha, jeko aganimo viral ong·jok. Ua viral ka·ako nikenba mijal salni bako dingtang dingtang school-rangni student-rang unbaksana NGO, gipin gipin NGO-rangba, public-rangba iani kosako rally-rangko, protest-rangko ong·ata. Ia video-ko na·simangna bikano on·atna man·jaha, angaba busy ong·kala. Jeba ong·bo, deba na·simangna da·al mesokatgen. Dakemina ua rally ong·a obostao crowd control ka·a somoirango dingtang dingtang student-rangba sadika sakamarangko man·jok, tear gas galarango. Dingtang dingtang obostarango chagrongjok. Sak 50-rangna baten sadika sakamarangko man·giparang mijal obostao ong·a. Dakemina na·simang ia video-ko nibo, na·simangna on·atenga joljol. Manipur situation-de basako namgen aganna man·ja. Da·oba gundugolde ong·e dongenga. Jerangan angni video gitchamrangko mo, na·simang nikujachim, uako re·ange na·simang click ka·e nina man·gen, nina sikgiparangde. Da·o changsatai Manipur government interim internet-koba ban ka·e donenga. Mijaloni dake obosta ong·ani gimin. Basako namgen, maidakgipa solution-ko ra·baenga, uakoba aganna man·ja. Gundugolde ong·aenga indiba an·chingni dingtang dingtang national media-rangoba iako on·ja, bilongen sideline ka·aha. Jebongbo, ia video-de iarangsan, na·simang sakantikon na·simangko mitela. Changsa na·simangko mol·molenga, ka·sapae na·simang subscribe ka·e donbo, changgipinrang namgipa video-rangko nisona man·a gita. Changsa na·simangko mitela.